Đấy bộ. Cái vật quay. Có các cái tay thư nhẹ thì vào. Cái sụp. Đây, sụp đây nó đây. Bopang pang sani bedek bopura ya pang murama tansa Bopang pang sani bedek bopura ya pang murama tansa Uma korsani busa berdirok zinle otani busa di prasa Dangaima dangai fani simi chibrei mutai klaijaki faimani tabu bo joto raida ko siwino bisi burum burum ahom dodom klai palaijagi tongo chibrei mutai no ruksawi hastini joto lokurogno hamjakma khuloma yafaro Triprasa amsai shakbaithang naikoljak hangkor nokni bukhakti Tini hai kethar sal jotoni baginok kaham tongthun tei hamani tobuthun Sung thanai 1 week rominai je para wa habai jingjal lukurokni abono nainani bagi baksa jaga lama hamya baksa jaga tuima ningya baksa jaga school ni problem abo hai joto jaga bono thangthangni sung berai nai visit khai tongo obo haino thanai ni dino sung Paschim Kunjo bonrok sung thangi naikya obo haike pagla bisi rok sung thangka mare hadu rok thangka tini ka haino hai sung Rosras Nogor তাই জলাই তিসা কিসা পার্ক সরকিনি থাঙ্গি ভিজিট খাইকা থাংমানি পরে দীর্ঘদিন রমই লুকুরক ওয়াতি নকবার ফাইমানি বাই লামারক লাই হামিয়া কন্ডিশন আবরক সুং নাইখা নাयै লুকুরক হইব মালাইখা বংনি जोंजालनि कग्रक खानाका पासापासि गोबांमा बरक चुगियाङै दङ फाइनान्सियेल एसिस्टेन्स रक नाङै दङ साकसरि हामियाङै दङ बरक बायबो जों मालायै बरकनो चुबानानि बागै आं बरकनि बागै प्रसेसो खालाय दङ Buskangni salo sung the government ni the process tongma bai sung aborok no implement khainen ni digi thangnai chaitoknai tai khob khlaijak tai haisi blaika hambai maro tinini salo sung visit khaitini sinilogi tipramothani block president tongo tipramothani block ni vice president tongo kaini kaitam dc ni chairman rok tongo gawa haikeno pasapasi sini youth ni leaders rok warriors rok bai thangina sung visit khaika oba haike sung joto bisi je arsigat constituency o tongmani sung buskangni week rok complete khainani bagi sini target complete khaibai je proposal lukorokni jingjal sung je seitu baimani oborok no sung note down khai dm ni thani sung malaine boni pore state ni ministers rok bai sung malaine boni pore video ni through tu je samung khlaijakna tongmani bbg ramji ni bisingti bo sung khlainani bagi Chaitok jakne haisi I hope Ramchandrogat constituency no sung taibo agok rithini lukorokni jebabe support hamjakmani tongo buskangni salo taibo kahamke develop ungmanai tai je jingjal tongmani aborok no sung solve khaimanai ambai